Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Ang sa indong katuwang sa pagkusuwag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa indong hosts, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangugon niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa Sambayanang Albayano. Alright, maray na aga po sa Gabos na Parantabay. Digdi sa tuyang simanal na programa pang-edukasyon asin pang-kabuhayan. Digdi po naman sa DCGB Radio. Siyempre ngayon aldaw ni Merkules, iwan na naman kita nin bisita. Hari po dyan sa BU Tabaco Campus. Sa muna pag-ibig po kagirara ang sa kuyang partner, si Professor Edgar Barameda na nasa bakasyon grande pa ini si partner. Hihingo ha sa mga bagay-bagay. Good partner, right? Thank you partner, marina aga po sa tuyong mga parantabay. Pasensya na medyo naghabol-habol kita. Siyempre pa sa tuyong pamumusta sa Gabos partner na inabot kan sa tuyong broadcast sa bilog na Kabikulan, bilog na Pilipinas, and bilog na Kinaban via sa tuyong mga online platforms. Na matikita siyempre sa platform kang DCGB sa online inda, asin sa platform kan Bicol University Extension Management Division, asin kan Bicol University. Siyempre pa partner, ang sa tuyong pagpaabot man ipangumusta sa mga pagiriba dyan sa loob kan Bicol University, sa pangin kan sa tuyong presidente si Dr. Baby Boy Benjamin Dinebres, and then ang mga vice presidents ta, mga deans and directors, mga faculty, non-teaching personnel, and mga estudyante ta na barakasyon naman. Oo, madali pa maano pa mga partner, ma-graduation na. Iyon na nga ni sa June 24 and 25. June 24 and 25. Yan, ang sa main 24, ang sa East Campus is 25. Tama no? Ayun no. Okay, awan sa tuyong bisita si Professor Ian Ian Chris Buban. Siya po siya partner ang research coordinator kang Tabaco Campus. Siya ang magiging source kang dakol na mga informasyones na didiskuturin niya tungo niya na episode kan sa tuyang programa. Go ahead sir, pabati ka po sa mga parahiling asin para antabay niya to. Ayun po, Diyos maray na aga po sa Gabos, sa mga naghihinanyog kan sa tuyang programa. Asin sa mga nangunguto na sir, maray na pagkautubo sa Indo Gabos. Sa galay po ako si Ian Chris Buban, sa pong faculty kang BU Tabaco. Okay, sige. Tamang-tama. Ini si Sir Chris, sa research talaga siya partner. Uy, sabagay na ko nang una ito bareta. Iyaw naman ako in-story ni Sir Chris doon sa Tabaco. Kung siya masunod na ano naman. Iyo. Matimon. Iyo. Pero midbid tayo niya. Iyo, midbid ta. Sige. Partner, ikanay mo ki Sir Ian kung ano ang niya to, anong tema? Iyo. Tama-tama partner ta, ang BU Tabaco baga niya on dyan, inisyo nating fisheries tao. Bicol University College of Fisheries. So, BUCAF, tama ba ako? BUCF. BUCF, sorry. Ngunyan, kang nag-institutionalize kita, naging BU Tabaco siya. Pero niyan po mag-realize yung mga kurso may kinaraman sa fisheries, aquatic, asin iba pang mga kurso. Ang tema in the partner, ong naitaw sendang segment sa programang ini, inipigapod na Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Kumbaga, ining segment na ni partner, ini ang madidikar o mataunin giya sa tuya sa pag-edukar kan sa mga pagiriba, ma-empower man sinda, and ma-uplift man ang buhay kan mga parasira ta. Lalo na. Tapos itong mga nyaon dyan sa mga coastal communities, makasapay kan na BU Tabaco, makairas kita nin mga giya, paano tabaga ma-identifikar ang importansya kay ni mga coastal areas tani, asin ang mga coastal resources ta, pang makatabang sa tuyang pagbuhay-buhay. Yung mga partner ta, data lang nare-reparong maray, pero ang marine resources, dakulao na maray, ang ambag. Totoo yung sa partner. Sa pagbuhay-buhay. Mas hindi kita naka-star sa dagat. Pero ang sa tuyang pagkabuhay, hali dyan, ha? Totoo daw kan sa tuyang buhay. Igwa Yan, ka
pinagkukonsumong mga marine and natural Yan, natural resources. Sira, mga lamang dagat, yaraundan. Pero kan partner, masasakop man kaning pag-istoryata, ining marine ecosystems like, anong importansya kaning mga mangroves, mga Yes, coral, tama tama. sir? Oo. Tama. Anong importansya kaini o sa biodiversity, sa sources ta, sa continuity or sustainability kan mga nakukuha diyang resources sa loob kang kadagatan. Tama. Mhm. So maliban kan partner, matawan sa tuyan yung mga pag-introduce ng mga innovations baga sa aquaculture, Yes. tamin sa baga ang pagkataman ki sira o ining mga lamang dagat, bako lang sa dagat, pwedeng sa rivers or pwedeng ecoculture. Tama. Yeah, no? tama, oh. Tama yung sa Ibabayong-bayong mo. O pigabayong-bayong. Kaya ini pigapod ng buhay dagat ta. O paano yun masustain. Okay? Si partner, ito siguro si Sir Sir Chris, kung ano yan, paano pala inutunta siguro partner ang background o rational kan Biotabaco Campus. Ano ang komposisyon? Paano nagpuan ang Biotabaco? As in, ano ang mga kursong pigo-ofrecer na may kinaraman sa fisheries, aquatic, marine, etc. Sir Chris? Ay, iyo po, maray na kaputan po yan, sir. So, bali po, actually, ang Biotabaco, haloy ng eskwelahan. Nagpuon ini, so history ka ini, pwede tang matrace back around 1949. Maraming muna, no? Ay po, dahil pangalan ko, 1949, no? Isip lamang, So, 1949 po, nag-offer ki secondary fishery education. Okay. Digi sa campus, Aha. Tapos, around 1963, nagikitang Bicol College of Fisheries. Okay. Ini digdi kayo kaiba ini sa Bicol University. Ngunya na-incorporate ini sa Bicol University kang taong 1969. Lagi siyang Bicol University College of Incidentally, Fisheries. partner, mas-celebrate kita kan sa tuyang founding anniversary naman na June. Yes, Tama. yeah. Oo. Sige, So, tabi, Sir Chris. So naging College of Fisheries siya, parte kang Bicol University. Ngunyan, nagdagdag ki mga courses. Around 1994, nag-igwa po kitang iba-ibang courses, kaya naging Bicol University Tabaco Campus. Kasi naging multidisciplinary campus na siya. Dakol na ang offerings niya. Iyo po, sir. Actually, at present, sir, igwa nakitang anom na courses, mga kurso na pig-offer. Siyempre, yaon dyan ang fisheries, igwa kitang nursing, igwa kitang education, social work, tapos food technology, and entrepreneurship. Okay. Sige. So, Sir Chris, ano mo yan ang mga aktibidad din do? Ano mo yan ang gusto tang ipaabot sa satuyang mga paraan tabay? So, yan po, sir. Actually, bago po ang gabos, gusto kong magpasalamat sa oportunidad na makapag-share ki information about digi sa buhay dagat. Inang programa ta na malast poon July 16 hanggang December ngunya na taon po. So, igwa kitang 6 na bulan, every third Wednesday kang bulan, Okay. kami po nakaschedule na magprograma. So, ining buhay dagat, hali sa words na duwa, buhay tsaka dagat, sinabi na kasabago ni Sir na ang didiskuteron tadigdi, primero, sa mga buhay na yaon sa dagat, ano-ano mga biodiversity na makukuha yan. Pangadua, bako lang subuhay dagat, kundi subuhay ka mga mandaragat. Okay. Ang mandaragat sa mga parasira, sa mga tao na nakadepende digi sa Mga parasira, dagat. nagpaparanwit, mga organ. Yeah, sir, tama po yan. Para banwita, parasira. Kasabay na digdi sir sa mga nagkukonsumo kan sira. Oh, okay. So, iba man kita sir na special na topic about duman sa arin ang mga kasag na data dapat pagkonsumuhon. Uyun. May mga nakakahudong na kasag. So, igwa po kita ang special topic dyan. So, iyo po, ma-benefit po digdi, bako lang sa mga parasira, sa mga nagkukonsumo man ka mga sira, parte na po digdi sa mga estudyante man, and sa mga tao na gusto man po mag-explore kang fisheries, pwedeng magnegosyo sa aquaculture or sa processing kang mga sira. Okay. Sige. So, duman sa duman sa pigsarabi mo, naka-off pala nako, sorry. Duman sa pigsarabi mo, arin duman ang iinuton ta, sir. So sa schedule ta sir, gusto tang inuton so pag-appreciate kang natural resources kan sa tuyang kadagatan. Ngunyan igwa kitang topic na role kang mangroves, seagrasses and coral reefs in fisheries, particularmente digi sa Albay. Ini po kaya sir ang mga
topics po na di-discuss mi digdi, mga resulta ka mga researches na pinagigibo kan sa tuyang pag-iriba, Yes. mga several years nang nakakaagi. Yes, oo. So, ang ang speaker ta po digdi si Dr. Alex P. Camaya, and si Dr. Camaya po ngunya sa tuyang extension coordinator kan Bio Tabaco. Okay. Sir So, yun Alex. po, yes oo. po, si Sir Alex. Siya pong expert digdi sa natural resources. Oh. Sir, kumbaga, na-mention mo ining mangroves, na-mention din ining coral reef, no? Ano ang kaini? Ano ang pinakang contribution kaini para masustenir ang mayaman na marine resources? Okay po. So ini po minsan dito talaga masyadong na-appreciate ini mga bagay-bagay. Ay mahiling ta lang sa mga makulay na coral reefs Pero sa lecture ni Sir Alex, i-discuss niya kung nata importanteng ataman bako lang ang coral reefs pati ining seagrasses and mangroves. Ining seagrasses po baga mga mariw-bariw Yes. sa dagat Ini po kayang tulong ecosystem na ini magkakadurugtong po ini. Ang roles ninda particular sa ecosystem nagsiserbi po sinda istaran kang sira. Yes. Digdi po nag-uurog po ng ibang sira. Digdi nagkatarago. Digdi man po nagkakaraon. So kung wala ini mauwaran po kita kay mga sira and mga lamang dagat na nakadepende digdi sa tulong ini. Ini sir pigsabi tang coral reefs ini so sa lokal na lengguwahe bahura. Yes po, bahura po. Okay, palan pag one time partner may isang Vietnamese ship na suminadsad sa Albay Sinadsad. Gulf. Pinabayad, naraot so mahiwas na bahura dyan. Nagkaparasa sir, siguro na sa 4 million so damages na worst kan damage na hinagad sa inda. Sige Sir Chris, iano mo daw, iladawan mo daw sa sa tuyong mga para antabay mga para dangog para healing kung ano ngunyan ang presenting kamugtakan kan sa tuyang coral reefs basado sa mga pag-aadal nindo aram ni po ni partner Edgar na ang pigtatara mo digdi bako mo sa ining personal na opinion kundi base ini sa mga pag-aadal mga researches kaidto pa hastang ngunyan tay ka po bagang research coordinator Yeah. kumbaga sa buhay mo sir medyo day ka masyado ning love life ang mo love research ka sir diba joke lang garog duman ka pirmi nakatuon sa tayan ang bako lang dahil iyan ang sa imong trabaho kundi sa research baga sir kay pan igwa kang puso diyan sir tamapagalon bagang nagyaon ka sa sarong gili dai kang kahuron-huron di ka kahuron mo sa mga sira duman natagarudit na sana kamo maluyan ang dakop etc. Taon mo kami kayong background sir habang antabay ang mga para dalan niya to panga para dangog sa masunod na episode kang programang ini sige Okay po. po. So siguro broader perspective sana tani na ma-discuss na detail Sige, po. okay. So punan ta sa mga coral reefs sa mga bahura po. So sa halabang panahon medyo nag-deteriorate po ang condition kan sa tuyang mga coral reefs. Nagro-ro yan. Ang mga rason yaon dyan so mga illegal na paagi kang pagsira, mga dinamita, mga cyanide, iyan nakakararaot po ini kang sa tuyang mga bahura and kung idagdag ta pa dyan so mga epekto kang mga natural na phenomenon like kang nakaagi bagasan ng mga taon El Nino. Although digi sa Lagunoid Gulf wala kayo masyadong mahiling na epekto pero sa ibang parte kang Pilipinas may mga pigabud kitang coral bleaching na nangyayari. So namumuruti baga po ang Karon nagagadan ang yan, mga coral. nagpupuruti sinda kaya pigabud na bleaching. Pero kinula. Siyempre nagagaradan yan Ngunyan, ito ang mga broader perspective sa coral. Sa naman, sa seagrasses naman, ini so pinaka dahil masyadong na-appreciate yung mga tao. Tapos syempre, dahil man isa naguhuna. Tapos kaya masyadong direct ang pakinabang. Kaya ini, so mga napapabayaan, minsan nagkakararauta, syempre so mga pag-angkla ngaya kang bangka, pig-aragiyan sinakang bangka, medyo na-damage. Ngunyan, ini po, sa mga importanteng resources na dapat protektahan. Yes. Kasi digdi nakadepende man ang iba sa mga sira asin mga ibang pigapudtang mga invertebrates, ibang hayop na nabubuhay sa dagat. So iyan, medyo nagkaka-problema man ang sa tuyang seagrass beds na pigapod. Ano mga mariw-bariw. And lastly po, ini mga mangrove area. Siguro po familiar kita sir sa road sa mga coastal roads bagade. Saro po sa pinakatitamaan ka ini mga mangrove areas ta.
Siyempre, kay po i-clearing an tangan niya mag-ibong kitilang. Iyo. Bata ining mangrove siyang source tag ba kayo kan bakawan tama. Yes, sir. Oh, sa mga yung pati sa mga sa mga Dracula ng mangroves ito sa mga mamukusugon talaga ang kahoy kan pag ano. Tama ba? Yes po, sir. Apo. Ano siya, nagsasarag siya, partner. Nagsasarag yan, Pag, oo. ano yan? Storm surge. Yes, sir. Sir, ito pinapunta ang mga natural barriers. Okay. Natural barriers sa mga bagyo, Oh. sa mga makusog na na alon, sa mga Yan. storm So surges. maliban sa diyan nagtatago o diyan maliban sa mga coral reefs, diyan papadakul ang mga sira, yun man ang nagserving natural barriers kontra sa paglangkaw ng yakang dagat, mga pagbagyo, etc. Dakula ng bagay yan. At actually, partner, Sir Chris, after kang Biolanda, duman sa Eastern Visayas, ito baga flat baga siya, pag maarog sa tuwi may mga bulod. Kaya medyo kaya baga subarko baga duman nakaabot sa sentro. Tama, oo. Inanod. Oo. Ang sarong naging nindi duman intervention tabi, Sir Chris, is magtanong ning grabing mangroves. Na nakaarabot ning sa Bicol region kababakal partner ka. Iyo, totoo yan. Oh. Tama po ito, sir. Pakatapos talaga po kan Yolanda, saro sa mga na-realize kang mga tao, kung nata arog kito kakusog sa epekto kang bagyo. Por dahil maluyahon na hibabaon na sa cover kang mangrove. Dahil lang may nagsasagang. Wala nang masyadong nagsasagang. Kulibat ko pa Sir Chris, kumusta ang sitwasyon kang mangrove tree sa Albay? Dakol pa ba? Kulang na ba? Nag-deteriorate na? Or nasabi mo kanina, pigiklear na, pigarali na ang iba para sa development? Kumusta ang sitwasyon ta? So, kung ikumpara ta sir, siguro mga several decades ago, kung mga nakaagi, siyempre sobrang hibaba na po ang cover kang sa tuyang mga mangrove. Tapos siyempre ito nga sir, na-mention ko na minsan talaga nakukompromiso kang development ang sa tuyang mga natural Lalo na Sir Chris, nauso ang mga boulevards. Oh, titarambulan ano? Di ba? Kung nakakaulang duman sa widening, sa sa sukol kang tigtutugdok na boulevard, papaludon talaga Iyan po so mga ngunya na recent issue. So pero kung mga nakaaging panahon pa, ang pinakarason kung natin nagbaba so hektarya ta kang mga mangrove area, uning para develop baga po siya into fish pond. Iyo. Ma-fish pan na no? In-encourage po kaya kayo na i-develop lalo na sa pag-culture po kansug po. Kaya para develop sa mga mangrove area, kinonvert siya sa fish pond area. Kaya sara ito man sa mga rason. Maliban siguro partner kaning mga mangroves sa mga ano bagay, igwang pigapod na sugaro baga kuan apod kay mga fish pet. Bako maliban sa Fish mangroves, igwang nagtutubo diyan na pangsagang pao. So pigibo ganing tiklad ang dahon. Nipa. Nipa. Apo. Okay, di magkarabit-kabit ba pag dakol ang mangroves may manipa man. Tanganing sabay-sabay na naging istaran kan mga sira o kaya pangsagang kumusta ang sitwasyon man kayo maliban lagi sa mangroves? Iyo po. Actually sir, para mas malinaw lang ang term takayang mangroves, pero collective na iyan. Collective kasabay na. na duman ang Okay, so nipa kasabay na. kasabay na siya dyan. So kung nag-deteriorate ang nipa, ibig sabihin pati si ito nag-deteriorate naman. Iyo po. Dahil lang duman Sir Chris kasabay ang same. Sinipa lang Ba't naramdaman ko sir, takim kami ba ni pading set ni partner, nagdakula man kami sa gilid kan dagat. Ako San Roque sa gilid kan dagat and sa mga pigapuntang Matibo, nyaon dyan sa mga nipa. And along with that, nyaon dyan sa mga buyod, sa mga hanit, etc. Along with this development, apektado man ito Iyo po sir. Actually, apektado pong maraya ang sa tuyang mga kabakawanan. Sa mga, kung may mga research ka mo tabi, Sir Chris, ano yung mga findings ka mo na arog kanin, nag-deteriorate na, wala nining hanit na ni sa arog kaning lugar, o kung sa man, may mga research ka mong arog tabi kayan? Iyo po. May mga researches po kami, particularmente duman sa kung pera nang sa cover sa nakang mangroves. Pera na sana. Iyo po. Ini po mas detalye siguro kung ano na. Kasama yung partner rin sa mga topics din. Kumbaga, hihimay-himay yun ini Sir Chris. Tanganing malinaw, bako sana masyadong generic ang discussion Yes, sa mga masurod na episodes. Kaya dapat magbantay talaga. Yan, ang most interesado. Tandaan tatabi, mga tugang, na mas mahiwas ang kadagatan kaysa kadagaan. Iyo po. Sabi nga, narudo man ko Sir Chris ang ama ako at ang ama ako para sira man. Matibayon siya magbuso. Sabi niya sa kuya, dakulo na siyang nahiling na nabubuhay sa dagat
na day pagayod na hiling ning ordinaryong tao na pag nahiling mo magsala first time mong mahiling lungoy ka pagilid matatakot ka mga pag-apunin ng duyong mga urig sa dagat may mga arog ka yan partner yan sabi kang ama ako nakulo na siyang nahiling ka nabo niyan pag para istorya ta dahil siya tutubudan so grabe ang misteryo kang dagat kaysa sa daga kasi ano so Titanic baga ano okay dahil na lang orawang ano mga pahapyaw talang iningon niya na episode kayo Ani ba kaya Sir Chris, ang gigibo, pag dain na masyado nakakakuaning dakop sa harani sa coastlines. So mga hanggang up to 15 kilometers away from the coastline. Nag-resort na sila sa illegal na mga fishing activities. Sharing kang sabi mo nga ni cyanide, sharing kang dynamite fishing. Ako kaya Sir Chris, agkataon one time in an episode of my life, nagi ako partner manager nin Palakaya sa Batangas. Kay to, kanaghali akong Bicol. Duwang dakulang sakay pandakop ning sirang sakayan ang pigma-manage ko kay ito. Ang gigiibon ninda nagreklamo an itong para Palakaya amita. Dakulo na ang nag-engage sa cyanide fishing and sa dynamite fishing. No? Ang rason para siguradong makadakop ning sila. Totoo kaya ang dynamite fishing kasi partner, dahil man talaga pigtatamaan, wala man yan yung shrapnels, no, wala man yan. So kusog lang. Napupuyugaw ang sa sobrang kusog partner, dahil napupuyugaw, nagkakabarari ang bugi. Totoo yan. Kaya ako, tao ko magiling partner, Sir Chris, tao ko magiling kan sirang dinamitahan bula dahil sa saod. Igoyan digding lugad sa may parting ini. Talagang bako yan sa kaya pag hiniling ko pasan masabi dahil saan ako nagre-rebook na ay di na namitahan yan. Pero ano ang grabing sala na pigigibo ninda tabi Sir Chris na imbis na dako pun sa normal na paagi nin pagdakop magamit nin lamat o mabanwit di dinamitahon mo o isa cyanide mo para ang cyanide kasi partner napupuyugaw itong sabi mo napupuyugaw pag nakakaparong iyang kaan ang kadakalambig sa cyanide, ining mga sirang mahalon bakalon, araw kan lapu-lapo. Tayo pigpababakal yan partner sa mga restaurant sa Manila, buhay, mas mahal. Pig dinis mayo lang una, habuin lang kaya nagagamit sinda kaya na cyanide na iyan pig ninda. Pero Sir Chris, ano ang mga sala sa ginigibok inininda na? Although gusto nga indang mabuhay, pero araw kayo niyang paagi shortcut para makadakop ning sira. Sige. Sir, magayon so konsepto na pig-istorya mo. Ano po, sa fisheries po kaya, sa science kang fisheries, may igo kaming, iyan na pig-istorya mo idea, iyan na pig-apod ming Malthusian overfishing. Wow, okay, Malthusian. Direct ang pig-describe mo nang gatsa. Ang pigsasabi kang Malthusian overfishing, dahil overfished or kulang na ang sira, grabe ang pagdakop, ang mga tao nagre-resort sa paggamit ng mga illegal na paagi, tanganing makadakop sana, isira. So ito po mismo ang concept ng Malthusian overfishing. Ngunyan, ano ang problema dyan? Ang pinaka-problema ang sustainability na bigapon. Paano ta masustain ngunyan ang production kang fisheries sa haloy na panahon? Kung araw ka po yan po ang gagamiton ta. And saro pa po, pag-arog po ka ng pigigibuta, pigdidistroso ta sa mga natural na istara, yung coral reefs. Yan. Iyan po ang magiging long-term na epekto kay yan. Talagang mababa ang production. Kasi pati saradit na sira na nadamay, imbis na madrakula pa, magadana. Actually, yan bagang konsepto kang mga fish sanctuaries baga Sir Chris na i-declare ining particular area na ining dagat na dahil pwedeng dakupan ng sira at a certain period, pag darakula na, saka lang pwedeng magdakop. Tanganing mo protection, sabi mo partner na nadadamay, pag dinanamita mo yan, kung kataraning ugbon pang sira, magagadan. Narumduman ko lugod subig para turo sa to kang elementary pa kita. Hindi kung inabot mo yun sa circus elementary, kami ni partner sigurado. So ito bagang, sugos baga that lays the golden egg. Na gusto niya, nagbubunay ng gold na egg, ginadan niya, kinarni niya, tapos dakol niya ang makukuha. Yung mga bagay ni, garo baga-aro bagay kay Sir Chris na, kung baga gusto mo nang wara na akong ngunyan, sige na, dinamitawan ko na yun, kabos, wara,
mapupundo ang life cycle kan sira ano. Actually, partner, digdi sa Albay Gulf, tadyan ako nagdakula sa mga coastal areas na yan. Kaya tuga pa dyan yung mga coral reefs sa bago ka magpasirin mo niya sa Rapurapo. Iga pa dyan ng mga piga-prindang bahura. Kaya lang, ito na nga, may nangyari mga dynamite fishing, itong cyanide na piga-prindang pagsusa, nagka-derestroso na. Chances are, dahil ang sira lugod naglaog digi sa Albay Gulf tao. And so, may duman siguro sa partikang tabako, nagka-arapekta na because of this illegal and rampant illegal fishing. Ano? Dahil naman sinda ng bunayan, dahil naman sinda ng kaitlian, saan sinda madumam. Siyempre, mahanap sinda ng lugar kung saan sila pwedeng mabuhay. Kasi good ako. Pero sir, sa putunta ko, pero trivia lang ini. Nalalamos ba ng sira? Iyo sir, posible man. Dahil sir, Alimbawa sir, tawta example ade. Ang sa China baga, uso sa inda sa kultura ninda ang so pagkaon ki shark's fin, di ba? Oh, siya. Shark's O fin. di pag ang nangyayari sa shark finning, sa fishing kayan, tagyad ako ki mga pating, ang pigkukuha lang sa mga fins, Oo. sa mga palikpik. Oo. O di balik ang lawa sa sa dagat. Sa dagat. Kanya, pag binalik mo ito, dahil ano pa man ang Iyo, kapasidad iyo. kan sila. Nalalabot dito sa. Naramdaman ko lang kay Ian, sir. Taigwan yung sarong issue dyan sa Rapurapo. Naramdaman mo partner Yeah. mining dyan. Oo. Na nagkakaigwan ng fish kill. Oo. Inimbestigaran kan mga otoridad ang luwas. Kaya nagadang susira, tanalamos. May mercury. Kaya nagabot ako. May Ito pa mercury. lang, tama man talaga. Kasi kumbaga, ang sira baga, kaya nakakahango sa dagat dahil may gill. Yan, oh. Nasasaraan niya sa tubig ang oxygen na Oh. iyang ano ta. Yan. Garo kaya nagusaman. Kaya kung medyo nakokontaminate Yan. na rin ang dagat. Oo. Ang sarap ba baga, tabi Sir Chris na tigsasabi sa muya nakakapulyot kang dagat. Ini mga bulod baga na igwanin mga pig-apply na mga fertilizers. Tapos nagka-cascade. Aro kan sa Sorsogon Bay. Yan ang nagiging cause pa nga ni kang red tide. Na masyado nang contaminated ang Yes. ang tubig. Ito yung partner. Dati-dati bagay, yung mga sapa-sapa sa mga palibot kang tanuman, igo dyan yung mga tabagwang na pigaapod, mga salit na shrimp. Because of fertilizer na pigagamit, na-contaminate sa tubig. Kawara na yung mga pero tamang-tama partner sa sabi ni Sir Chris Kasubago, kani partikan pollution kang katubigan. Di ba, Sir Chris, meron ka mong topic na arugkaan na pigapod na aquatic pollution. Anong mga kausa kanya sin mga solusyon? Di ba kasabay sa topic po yan? Ay, iyo po. Actually po, igawa kitang konsepto sa fisheries na ang bulod konektado sa dagat. Okay. Tiga po tabagang hills to ocean o kaya mountains to ocean. Ito siya. Ano po? Ini po, ang nangyayari, gabus na, ang sabi sa konsepto, gabus na aktibidades sa daga, nakaka-apekto sa dagat. Okay. So kung ano man ang mga basura o pollution na hali sa daga, through runoff, magra-runoff ang pasiring sa dagat. Sa dagat. Ngunyan, ang mangyayari po, kung halimbawa sa dagat, pag halangkaw na so loading kang mga nutrients, di ba? Ang mangyayari, ining mga aramta po baga mga plankton na din. Planktons. Nagkukonsume ng mga nutrients. Nagkakaigwa po kitang algal bloom. Yun Okay. natin sabi ni San na red tide. So, pasiring na po siya duman sa red tide. Pag ito naging harmful algal bloom. So, iyan po. Tapos pala sir, na-mention mo, day ko na follow up, no? So, sabi mong mga sanctuary. Ano po, igaw mo po kitang topic ayan na particularmente duman sa importansya kang pagbugtak yung marine protected area. Okay. Bako lang po sa pagbugtak o pag-establisar, pati man po sa pagmanihar. Yes. Kasi madali man lang po mag-establish, pero difficile mag-maintain kaan. Iyo. Masustain ang Masustain pag-maintain. yan. Okay. Yeah. Oo. Kumbaga, ma-explica ni Sir Chris kung ano ang importansya kaya ni pigaapod tang ining diverse aquatic species and pigaapod tang habitats Iya po, Barog kaya So sabi ko sa mga partner baga ang dagat baga paluin misteryo dahil naman nila lang na pwedeng dahil nagkahirling, dahil pa nag-discovery o kaya maabot pa sa nakaya lang. Kaya baga partner, Sir Chris, pag may mga movie about sa irarom kan dagat, mapuntahon. Naigwang Atlantis, igwa subinakalitis na giliw ka ito. Igwa pa nga kita mga movie ini mga nakulon lang, bunga ng imahinasyon. Pero ang totoo kayan, talagang pag data na proteksyonan ang kadagatan, may problema ang kadagaan. 100% Totoo yan, yan. Ito dyan masasala. Data kay puan dyan yung halawig na diskusyon. Inungon mo ang West Philippine Sea. Nataping iiriwalan niya. Anong iyaon dyan? Tubig man sana yan. Dahil mainom pating direkta. Pero hilingon mo ang
ano na sa nakansarong country. Aram mo kaya, dakol talaga kaya ang magiging kadisgusto pirmi kang Pilipinas pag-abot sa claim ta sa maritime zones. Kasi nga ni, ang pagiging archipelago tayo, ini baga partner na mahiling mong ano kang Pilipinas, ining archipelago tayo, ining Palawan na nakabalagbag, magsukol ka dyan ng 200 miles na easy exclusive economic zone, talaga madalagit na sa imong karampang mga daga, mga bansa. Pero grabe naman yung sakop nindo. Kaya nag-uulap nga na ako sa mga programa ko pa man na ano, nasabi ko, kung dahil lang gayon niya ko nasupog ang China, medyo pagkurit ninda kang 9-dash line. Di pang makalaog sa Palawan. Actually, kung hilin mo sa 9-dash line, minsan biga po ng 10-dash line, nanggilid na talaga sa... Yung nasa gilid. Nanggilid na talaga. Iyan sana nagpapahiling kung ano ka-importante ang dagat. Ini ang piguro ng tadigdi. So ano lang, dahil pa kinaligdi naguhuron sa geopolitics. Iba man ang mundo ito. Sa so talagang dagat na ano. Pero Sir Chris, sige, at this early, ano ang pwede tang ipaabot na mensahe sa sa mga kababayan niya to, particularmente itong nakikinabang sa dagat, mga pig-apod na marginalized fishermen, yung mga parabanwit man sana baga, minsan pigbabadulan baga ang dagat para matulag ang sira, no? Makaulap. Tapos ito mismo naka-install sa mga coastal areas, no? Kasi sinda talaga ang saro sa nakaka-benepisyo, as in at the same time, in the same token, distroso man kang ini at least ini mga coastal waters na ini gusto sabihin ang coastal waters baga tabi Sir Chris ang sa pakasabot may is ini so garo lang pinakang haraning distansya kang tubig dagat sa kadagaan ni mga along the coastlines na big-apod. Ano po ang pwede tang ipaabot na mensahe sa inda? Iya po. So ang pinaka-importante po ang pinaka-basic na dapat ma-develop is pag-apresyar sa satuyang kadagatan. Kasi mapuon dyan ang pagmakulog. Ngunyan, dapat masabutan kan sa tuyang mga nag-iristar dyan, mga parasira. Sa English, ako po tayo, mga resource users. Sa mga resource users na sindaman sana ang nakikinabang kang resources. Ngunyan, kung gusto nindang mapakinabangan kihalawig na panahon ang mga resources na dyan, dapat ang paagita is sustainable. Paano yan magiging sustainable? Anong dapat yung nagibon? Mabalta kita, nakalis lang ang pagirumdom. An oras hatod sa Indocang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Red Horse Super, ang shot ng tropa. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Alright, belta na kita. Ing sa tuyang pag-urulay-olay, ngunya na pagkaaga. Kaso bago na putol kita, Sir Chris, ano, ay dahil dami kita na putol, nag-commercial lang kita. So, sabi ko baga sa imo, ano ang dapat gibuhon? So mga paano lang? Mga madali lang na pwedeng gibuhon ka sa tuyang mga naka-star dyan sa gilid kan dagat, lalo na pati na itong mga naghahanap buhay diyan sa gilid kan dagat, digdi lang sa coastal areas lang. Iyo po. Actually, dakol kitang pwedeng gibuhon ng mga simpleng bagay sana, sir. Baka makaipuan na komplikado, Primero dyan, dahil kita magamit yung mga illegal na paagi. Tama. Kang pagsira. Pangalawa, iwasan ta mag-contribute sa pollution sa lugar. O, yan po, dakol lang bagay. Iyan na po. And, actually, mas kaiyan sana po. Dahil magparatapok. Dahil magparatapok. Basura, oo. Kung ano-ano makaka-contaminate. Sabi nga ni Bagawa, ang basurang itinapon mo, ibabalik din sa'yo. Yan, totoo. Nangyari yan. Kaya nagbabago ang sulog. Yan, no. So, mga itinarapok mo, babalik pa sa imo gabos. Kaya di ka din magtapok. Yan Okay. Sige. Sir Chris, gusto ming isoy-soy mo sa moya kung ano pa itong ibang mga tema na maaasahan kan sa tuyang mga paraan tabay dig sa tuyang programa hali diyan sa Indon sa Tabaco Campus. Okay po, So, na-discuss na nakasubago so pinaka-primerong topic about duman sa role kang mangrove, kang seagrass, kang coral reef sa fisheries. Ang masunod po dyan, si Dr. Renan Bobeles, i-istorya niya po ang istorya kang Kuwaw. Wow. Diyan man po kayo kita sa Paborito ko Kuwaw. yan. Paborito ko ang Kuwaw. Ano ba po yan? Ang Kuwaw po kay Abaga, maliban sa may commercial value tapig kakaunta, may cultural importance mambagan sa lalo na digi sa pating Santo Domingo, may Kuwaw Festival po. Yan may Kuwaw Festival ng Manangan. Saka panagdilaw na partner Sir Chris Angaro, tama ba kung March diyan ang
panahon kan kwaw. Iyo po sir. Actually ang pau iyo ang sira na pang Semana Santa. Iyo Ano yan, Sir bago Chris ba? Papio partner, saan halik kita lang igwa kayan or igwa mang kiarog ka na sira sa ibang mga lugar? Igwaman po sa manlain-lain pati kang Pilipinas. Okay. Sa ibang bansa po igwaman. Ano yan, migratory o ano sa tuya, halian sa ibang bansa o digdi sa tuya nag-Dracula? Apo. May lokal man po kitang populasyon digde, particularmente digi sa Albay Gulf. Iyo. Tapos nagluluwas po iyan mapoon mga February, tapos hanggang mga 3 bulan hanggang Abril, ano kayan. Pagkatapos ng Abril, nag-isa na naman sindao. Iyan po saro sa mga misteryo. Yan, ano. Siguro Iyan po maramon saro tayo sa kay, mga misteryo. aramon tayo Sir Renan kung ano yan, ano, Yan, kung paano yan. Pagkatapos kang Abril, nag-isa na naman ang mga ini. Okay. So, maliban Sir Chris naman sa kuwaw na istorya ni Sir Bobilis, ano pang posibleng madawag ka sa itong mga parantabay sa mga masunod na episodes tao? Apo. Piimbitaran taman po ang sa mga may Vaticanong professor, si Dr. Antonino Mendoza. Ay, si Sir na Apo, Mendoza. Si Sir Antox. Oh, Apo. si Sir Antox yan. Ang topic niya po ining protecting marine biodiversity, the marine protected areas in Albay. So mga MPAs, ano ang importansya kaini, papaano ta ini magagamit bilang paagi para mapangatamanan ang biodiversity. Tama. Yun, sa tiga po si pangkalagatan. partner kanina na paano ma-sustain ini, dahil magkaigon basura, dahil magkaigon pollution. Isa rin sa mga topic ni Sir Antox, ano? Pwede pong mapahapayawan Pwede yan po. mapahapayawan pa yan. Kasi iyan ang Okay. mga bagay na pwedeng makaapekto sa mga natural resources. Ayun, Na ano po? And masunod po dyan, ining pag-abot sa pagkonsumo ng mga lamang dagat, Tig-imbitaran ta po si Professor Aldrin Macale, ansa mo pong department head sa fisheries. May research po kaya siya about digdi sa mga poisonous na crabs. Sa mga nakakalason na mga alimango sa dagat. So iyan po sa mga may dako lang mahiwas na coverage bako lang para sira pati sa mga ordinaryong tao na nagduman sa langya sa dagat, nakahiling kasag, kinonsumo. Iyo. Naramdaman ko so partner Sir Chris story. So one time nagdaman ako sa Pigkubuhan sa Bakakay. Tanya ako sa mga relatives ko. Pinakaon ako partner o nagkaon akong sarong dakulaw na anit. Pagkatapos ko magkaon, gano'n nalibong ako. Tapos nangurulan ako na sa sinaribot akong tawang ki asukar. Ang cancer kasi parte ang gagaris ka. Ano niya? Partner iba man iyan, talagang pag nagrabe ka kang tabakan sa aligi iyo. Yan sabi niya, so dahil talaga pwede. Yan, so talagang poisonous talaga. Iba man pala ito. So poisonous na may substance na toxic na as compared naman sa Pero paano partner, ka nagkaon ka, dahil ka na lang nanao. Baka sir, dahil kang pasigurong lusartan. May mga kasagbaga palang partner. Di mga sa dagat, sa may gilid kang dragsaan, may pigapon ng mga kalasakas, di pigakaon din, may may toxin araw kan kasama yan pwede sir kasi may topic Opo. Actually, pig-request si Sir Aldrin na i-discuss niya kung ano-ano sa mga klase kikasag na dapat pag konsumuhon iya nakakahudog. Yun, maganda topic partner yan, Pero mas maray na ako pagkakaon ko lang nakasag, so midbid ko lang nakasag. Ay tama sir, tama po yan. Ang mapaga. Ami ba nga igwa nga ako ito nakahiling kaya nagkakaon. Bigkakaon baga so itong pag binalo ka mo baga igwa digding garo sabi ko dai kamo kan magkaon tahasan iya. Kung dai mo alam yan ito na ang mad crab baga Sir Alex o Sir Sir ayan ito ganun ito sabi partner nakulaon yung mad crab as compared sa crab na halig dyan sa dagat pero mas grabe ang apod kayan yan ang sa dagat alimasag alimasag ang alimango mas grabe ang alimango ito bigapon na anita as compared naman sa anong nyaon dyan so nakakapahalang ka sa sa aligi sa aligi so taba niya taba kang ito nakapagpalangkaw sa siguro I don't know kung sa blood ang blood pressure mo minalangkaw ka ito okay Sir Alex Sir Sir Ian iya po kaya sir dapat pag makaon kang aligi pasiguro kan lusartan pero iyo mo lang gina ay talagang bago karaw pero nalibong ako kahit na dit akong basta ligaw may mga tao kayo baga Sir Ian na allergic sa mga seafoods. Seafoods. So. Igwa ka. Ika sir, wala ka man allergy gayon. Daiman ako, kaya pa nga niya, pati mga buyod baga, kaya man. Kaya lang siguro nasobran, tama ka mo siguro. So aligito sa gilid ba kayan? Maalang kawon yan, nakakapahay. Sa yellow na parte. Yung pati ang pinakamasiram na parte sir din. Pata baga ang kasagpigapod na, pod kayan, sugar baga, anything na niyaon sa dagat, ng mga, yan, pigakaon ka na, Scavenger po. Scavenger niya, mga araw kayan.
Nabaliktad na niyan, partner kang pusit. Ang pusit ng bigkakaon niya lang, buhay. Kaya tama, ang mga iba, pag nagluluto ni pusit, Sir Chris, ayan, dahil na rin napighali ang lamang loob kang pusit. Yan nga, siguradong labas yan kang Ayun kinaon. yan o. Pero kung di katod, medyo, ano mo. Okay, Anyway, sige sir. sir. So, maliban po digdi sa mga natural resources na previous na diniscuss ko, ay mo po kitang topic na about sa pagculture kang sira, itong lamang dagat. So, ining aquaculture, pwedeng sa dagat, pwedeng sa tabang, Yes. Diyan naman ang sugar pan, so yan mga sa mga fish fund Iya po, pwedeng fish pan, pwedeng mga cages. Cages. Ayan. So, ang pikimbitaran ta po digdi, ang samuyang minabalik pa sa naman na naka-study leave na professor, si Ma'am Karen Boots Briñas. Si Ma'am Briñas. Iya po. I-discuss niya po digdi kung paano makakatabang sa pagdagdag ki food production ining aquaculture ta. Okay. Na pwedeng maging alternatibo sa mga parasira. Halimbawa, may pwede sa dagat kung may opportunity hindi na kapag culture kisira. So, makakadagdag po itong hanap buhay. Siya so nag-discuss tabi, Sir Chris Canso. Garo, So, pili sir, naroon. yan, yung naroon kaya, naroon Ang napigamit sa feeds. Yan, Ayan. yan, naramdaman ko na, Siya po paggamit sa feed. So, pili content. Dahil lugod, partner, i-ano talugod, maki-coordinate kita digdi sa tuya, sa technical. Baka pwede ka mo sir makaprepare ng video ka iyan. Para igwan yung... kasi may TV man sana kita. Okay. Para Oo. ma-demonstrate. Para ma-demonstrate. Tama. Tapos pwede ka mo mag-voice over na duman. Ipipilitan na lang digdi sa iba. So, itong part lang na ito, nakaipon talaga ang medyo may visual. Okay. Kasi sayang man. Pag-iaong kita digdi ko yan, so mga pandoktas na nagka-iriling, dapat magka-iriling sa sira. Iya po. Iyo. Mahiling subig mo muna. Ini ang klase ning kasag na dapat kaulon. Yeah. Visual. So, Mas pagayin mo lang tanganing mas total, may time pa man to prepare. Kasi may TV man sana kita, iyan may visual kita. Baka maano tayo. Aram ko ipi-play man sana yan digdi kung sakali. Okay. Iya po sir, arag po ka ng saro sa mga strategies na nagibuan. Po sa mga maabot na bulan. And lastly po, ang pinaka-last tang topic, bako lang about duman kita sa pag-aram ka mga natural resources, sa pag-culture, dapat may knowledge man po kita kung paano ang tamang pag-handle kang sira once na na-harvest na siya. Yung post-harvest technology. Okay. Paano ta siya mapapreserve na medyo mapahalaba sa buhay niya. Paano tamang pagkapot, pag-handle ng mga sira. Yan, Po, iba po kitang topic iyan. And ang speaker ta po dyan, subaguming professor mo niyan, si Professor Christian Cabiles po. Okay. Sir Christian. Itong sa pag-handle, Sir Chris, kasabay na naman so, halimbawa nga, ini nga babadion ta, ini nga tabi, gibon tang tuyo. Kasabay ba ito or kasabay na rin kaya? Sabay po yan, sir. Preserve Opo. siya, Oo. Maliban duman sa pag-preserve ng gamit ngayang yellow sa after yellow. kang harvest. Asin, etc. Iya po, pati sa mga possible na produkto na pwedeng gibuhon sa sira. So, pwede pong i-discuss na po dyan. Ano mga products ang pwede tapang gibuhon. Maliban duman sa mga traditional na tinapa, tuyo. Naramdaman ko, Sir Chris, partner, kang high school ako, nag-tour kami diyan sa tabako. Sa ano pa niya sa barko, naglaog kami kadto sa barko kang tabako, nagigibong sardinas. Sige po. Actually, yan ang usog niya, partner. Iyo. Sa mga barko baga, may may kaning na, may sardine factory na. Basta may sira baga, partner. Ang lawlaw, Sir Chris, iyan ang sardinas. Iyo po. Sabi bustanti yung bakan sa Sorsogon. Iyo. Actually po, sa problema baga sa lawlaw kung naaraman nindo, po, pag season kang lawlaw, nagkakagiba kitang oversupply. Yes, yan, na nawawala na kitang market. Yan, grabe ang supply ta, wala kay market. Yan. Ang iba, nangyayari, pikitarabok na sana. So, grabe ang post-harvest losses. Ang kilo naabot sa ng 20 pesos 15. Minsan tama ka. Actually, one time, grabe ang grabe ang harvest kang lawlaw sa bulan. Nagpabulan ako, sir. Mabataon naman sa shoreline. Mga sinilopane baga. So, garo sa ako na, gabos, talagang pinabayaan ang araw ka ito. Actually, bigiremedyo na iyan, sir. Ang dyan, so, nagkagabaganin mga mga storage baga, cold storage sa mga gilid sa nakandagat. Ang problema kasi si Sir Chris iyan partner kang lawla, madali yan marugok. Yang sirang iyan. Tama Sir Chris na igunin mga sirang madaling marugok, may haloy. Igong araw ka iyan niya.
Na kaya baga ang iba mga partner, ang totoo lang, kaya minamahalon ang sira sa merkado dahil sa mga nagpapakyaw. Kang inot partner, briefly lang, kang inot, di ko man yan aram, nakaano kami, dakulo sa nadakop, may mga pirang banyera. Ang banyera, sarong banyera, ang term na banyera, 25 kilos man sa partner. Nakadakop kami ng buraw. So, hindi ako, ipabakal bagang retail. Kilo-kilo. Arong pig-urulokan kami duman kan mga parasirang halina. Pero naman kami tinuyaw. Doon ko na-discover na, bako pala advisable na magpabakal ka ng retail, ikaw mismo ang nagdakop, nagpabakal ka pa, tahaluyon yan, matumalo yan mabakal, minaud habang nag-ud to, nagbabarato yan. Kaya gigibo ninda, di bakal nindang pakyaw, yiyelo tolos, Sir Christian, pigi-yelo tolos. Ang problema garan kang sa yelo, kaya baga, sabi ko sa Indo, nakakaano ako kan sira, kung ari ng ilado, ari ng ano ta, ang ilado ng sira, baka man siya nit sa sarili rugok, kaya lang, minatabang. Iyo, nagbabago ang texture, ano, ang namit, ano. Oo. Tapos saro pa sir, iyan na pig-istorya mong konsepto. Saro sa mga social issues man sa fisheries baga na. Ining mga sadit na parasira, ipipangutang na ini na mga Totoo yan. Totoo bago pa man naka-harvest, napangutang na iyan. And usually, nakakontrata na iyan kung sila mga bakal. Aram mo, sagud na dahil mo actual na experience yan, dahil mo talaga masasabutan ng maray. Kan nag-manager nga ako sa Palakaya Partners sa Batangas, igwanin bula na madakupon. Igwanin bula na garo ka na mga G na Lord hulugin na ning sira digi sa ano mi. Tas minsan Sir Chris sarong bulan wala ka halos madakop. Nagagastos ka sa gasolina, nagagastos ka sa yelo, nagagastos ka sa sigarilyo kan mga parasira mo sa pagkaon. Yan ang gabos na kalugian mo. Kaya kung di kang kapital na good for 6 months, malabo. Totoo yan. Tadyan kita San Roque, guamang kami kitong mga parasira dyan na so nag-iit sa baga. Sa early morning mga alas 5 ng aga maitsa na kami madama kami sa rong lugar halimbawa digi sa Rawis so ikot pag may nalin na may gipaw itsa na yan so nakakakuha ang mga sira na mga mandain-lain na sinsuro partner kan minsan nagubanwit kami dyan sa may partikang puro kahit yan sa may pier doon sa tinutan ang nasubad mi mga manamsi arong kaya ng mga sira pero yan garudain na ito even so mga sira na pigapon nindang ano yan, baraka, palad. Wala na partner. Wala na ito. Wala na sa dagat yaon sa Saudan. Nagpasirin sa Saudan. Actually partner, ang totoo kay Sir Chris, araw man siguro ini, istorya lang kita habang anyway, introductory pa man lang kita. Ang ano partner, ang lambat partner, iba-ibang purpose kaya. Totoo. May lambat na may palataw. Yan. So, ayo kan mga kuwaw ang tinakop kayan, mga turingan. Igwa mo na lambat na lubog. Yan, lubog. Na nagtatama sa seabed. Yan mga ano kaya, mga sira sa gapo. Ang big yan. Mga mahal iyan. Nasusud-sud. So, depende ang madadagop mong sira sa lambat na maano mo. Kaya kung minsan, big babawal na pig-regulate baga, Sir Chris, ang paggamit ng fishing gears. Minsan, baka ang lambat mo, pirinuhon mo na maray. Yan, no. Di ba? Ang gusto mo malang dakopon turingan, pati subuli na, naladakop mo na. So, may problema. So, agabos na ini, maano tayo ini, pag-urun-urun tayo ini. Sa masunod. Actually, very interesting ang mga topics na madanawag niya to sa maarabot na na episodes yan yung mga programa. Pati man doon sa last time partner, so sa Robredo man sa Jesse Robredo man ita. Good governance man siya. Ano daw na mga surprise kita kan mga surprise kita ni Sir Ed kung ni Sir Ed na Anyway partner, medyo na kita. Kinabutan ang kurit kang madali nang tumangod na magkasabay. Sige siguro, sige partner. Sir Chris, baka may mga gusto ka pang idagdag na mga gusto mo ipabot sa mga parantabay ta sa mga masunod na episodes ta? Please go ahead, Sir Chris. Iyo po. Siguro last words iniimbitaran mi lang ang gabos natong mga paradangog na ang tabayanan po kita sa kada ikatulong Miyerkules kang bulan puon July hanggang Disyembre. Takita po sa Biyo Tabako programa kita ang programa tan title Buhay Dagat. Buhay Dagat. So yan po. So final word siguro kung kita as tawo na pe-pressure ang sa tong kadagatan po pressured man na maray dahil sa to. So, kay puwan ta po pangatamanan ang sa tuyang yamang dagat para po at least, makataw sa tuya ang mga pangangaipo ta sa oral daw. Ano po?
Sige, partner. Thank you, Sir Chris. Ini po ang sendong nakasabay si Edgar Barameda sa pangalan sa mga pagriba dyan sa Bicol University sa BOEMD. Sara Sir Nayan, Sara Ma'am Cora, Sara Ma'am Weng, Sara Sir Eds, and the rest. Ini po si Edgar Barameda. Salamat kan sendong pagantabay. Ako po si Seth De Matera. Salamat po hasta sa masangling episode kan sa tuyang programa. Sa indong nadangog ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan hatod sa Indokan Bicol University Extension Management Division. Kung saan ang kauswagan kan sa tong komunidad iyo ang sa tuyang bida hanggang sa masunod na Miyerkules. Sa Giraray, ini ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano.